Prof ekero kwaba ase university ase emiaka ikomi na ene, koreng'ana naye endoto yao onchaikerana? Bono abanto baminto mbuya risuba riaino rigiya, totebe nakwana ritang'ani gatwena gote chata, edream yane entang'ani yaikeranete. Bono ase buna nimanyete ng'a ekare nabete bono koba evice chancellor, na nimanyete ng'a nare kobera ororo chitamu ibere, chire five years, five years. Igo nabangete ng'a by the time I leave in 2023, intwe nanyora nakorire. I think ndatebe my dreams nchire achieved the almost 90%. Echenge eria ntwarike ebitabu binde twarikire igoro ya kwerende ya the Kisii resistance against colonial rule, ntwarikire ebinto igoro ya soapstone industry in the, among the Gusii, twarikire na ebitabu binde about the ethnography of the Gusii, ning'enderete korika egetabu kende nkorika kere very comprehensive, kero kegokwana igoro ya amang'ana a Kenya. Omoroberi okobwatia Nigo okorigererigwa nebigori bionsi. Mbuya mono nomwancho moriri on Days TV naende chingaki chia bene ngokwarigania ase omorweri bw'omogano one oyio okoyia rituko ria Jumatano gochaka chinsa ibere chi'amarogoba mpaka chinsa isano. Nabo tokonyora na abageni bane ba kera eng'encho batotebia ng'aki bakinete ng'aki baiborete meremo ki bakorire naende ase rituko riria natarire goika ntaka tochi konyora na Professor Akama. Riria entang'ani ntwakorete omoroberi oye akang'era ase omogano oye Bono naende ngototebia are anene rituko riria twataka toramorekera buna ng'aki akorire obokoreri bwaye ase University ya Kisii, ekero bono akore emeremo korwa ororo atotebie ng'a ng'aki akorire emeremo, naende ekerengo giaito ase rituko riria twataka korora ng'aki akinetie University eyio mpaka ebirengo anyetigire, ekero aigetwe ng'aki yarenge, ng'aki ayekinetie, naende ng'aki ayetigire, naende ogosemeria kwaye nkorokio oko ase amasomo ase orongo rwa Gusii nonya na ase ense yaito ya Kenya. Igo nakoire goika ororo. Gotebia nobe naintwe goika omoerio. Onye nabo kona gotobwatia ase ensemo y'emitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital, boigo ase ensemo ya YouTube nabo gotonyora Ndizi TV News. Okonyora chingaki nabo goto tweet at Ndizi TV News. Bono naumerane na Professor ase marogoba ya bono nigo atotebie abere atato. Asante sana Prof. Mbuya mono. Mbuya sana. Eh. Eh, buya sana. Bono ase rituko ria rero nakwarire naende ase omoroberi bw'omogano oito oratotebie buna naki gwakora obokoreri bwao anene ase University ya Kisii Ekero gwakora emeremo yao ang'e emiaka ikomi na ene, gochia gotoerera ase amarogo ya bono ekero tokonya gosuka gochia iga prof. Bono nabo gochaka na amarieta ao, ekiagera nabo okonyora omwanchi omoriri naro otakomaeti, ekiagera ntwarochanete nere riria ritang'ani. Sawa, mbuya mono. Inche igo nkorokwa Professor John Akama, ninche konya inde Vice Chancellor bwe University ya Bosongo. Igo nachete University ya Bosongo ase omwaka orenge 2009, engaki eyio institution eyio nigo yarenge ecollege, nigo yarenge Constituency College under Egerton, Egerton University, igo ngacha ororo buna the founding principal. Igo omwaka oyio nkage togachaka twaye naigete ororo. Igo nanyorete ng'a there was no structures on the ground in terms of academic programs, nonya even in terms of physical infrastructure. Ehe. Igo we had to start from, from scratch. Bono gwaikire university, nkai akwarwete prof okamanya gosoa ase university eye ya Kisii? Mbuya mono. Inche igo nde narenge Moi University, Ehe. nasomire ororo ase emiaka emerongo ebere. Ase nakinete korwa ase narenge omo lecturer, you know, junior lecturer, mpaka nkaba a full professor. Igo nabo nagwete Moi University, ekero na applyete egasi eye y'obokweri y'obo principal, nkaba interviewed ngaeta, nkamanya. Nkamanya gocha bono gosonga aiga Ehe. koba the founding principal Ehe. of that college konyora yabeire established around that time by the Kibaki, Kibaki government. Ehe. Eh, bono. Bono gwaikire ase university gwate nekwanyorete kere estyle yarenge yarenge kobwenera bono gwachaki kobeka emerori gwasoire ng'aki kwariganetie ritang'ani ekero kwaigete ase university eye ya Kisii? Ritang'ani igo ngoteba ng'a nabo nariganetigwe buya na abanto barenge ore abakori emeremo, lakini mono mono ndatebe ng'a igo tobwa ntwabwate korende college council, naende ntwabwate rende the management board, from there ntobwate the admin the other administrators na na the workers. Igo what we started nkeri ng'a muna korende muna college council. Ntwachagete kobeka emikakati Ehe. ng'a ng'aki togo develop ekwerende college eyio so that eventually within a short time ebe e university ere full fledged. Egento twachagete nkeri togachaka na e strategic plan. Ehe. Strategic plan na egento edocument ere very comprehensive ekwerokia ng'a magenderero ki motagete gokora ase university eyio gose na amang'ana ya academic, amang'ana ya infrastructural development. na human resource, igo nere omo nere road map ogotumia. Igo naende nkwabwate abanto bare kogokonya gose Nabwate kogosira kwene kio nende endoto eye nabwate ngoikere. ritang'ani igo ngoteba ekero nachagete titwarenge bange, ekero twarenge abanto barenge buna chilecture chiange isano na ibere, na abanto bande na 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 non teaching staff igo barenge ang'e abanto barenge ang'e abanto emerongo ene. Igo ng'a we started with a very lean arrangement, Togachaka ritang'ani go focus with the council Ehe. ko make sure ng'a twachire with that strategic plan and then from there togacha ne master plan ng'a ng'aki togo develop the physical eh, infrastructure. Egento twachagete ritang'ani through that strategic plan togacha ne chi fa faculties or schools. Eh, ekero nachete oo yarenge esukuru eyemo yoka ya business and management lakini bono togachaka chisukuru chinde Ehe. buna bono the school of education Ehe. the School of Agriculture, the School of Arts and Pure Sciences, the School of Arts and Social Sciences, the School of Information Science and Technology. Those were the, the initial schools twachagete. Mwachagete. Egekogera togochaka chikwende chiprogram onye tobwate schools. From the schools tuka create the departments. So korwa abwo bono togachaka ekero twanyora ng'a twa twa developed those those almost coming to almost six schools. Togachaka bono korigereria koringori ng'a ng'aki togokora tonyore abanto abalimu bagocha gosomia and others and other support staff. Igo togachaka egento korwa ng'a massive Kuja prof ake. eh, massive recruitment of particularly academic staff ase barenge batano babere boka within a very short time eh, like within 2 3 years na twaikire abalimu ang'e abalimu abalimu esaiti ya mia moja. Lakini eri prof ogosoa ase university ya Kisii abana mbarenge oo. Ne riswali rigiya, eh, abana barenge abana chimia isato. Abana chimia isato boka. Chimia isato chiboka. Naende chidigiri chiarenge ororo chidigiri program chio chiarenge ibere. Ibere chioka. Edigiri ya commerce, na eyende ya library and information sciences. Bono eri two degree programs. Chioka. Eh, bono chioka. Eh, bono. Eh. Bono gwasoire ororo mwachaka echiprogram echio kweneki buna ngonyekini. Ekero gwasoete gwasoete na ebirengererio bi'okweneki na ah, ebi nko eike ase takeire goika apa. Igo ng'a nemekati emekakati Emekakati okobeka, tobegete buya kabisa, oboroso okobeka. tobo boro oboroso buya kabisa, Ehe. lakini gento eke namanyete egento kere ekenene nkeri ng'a to develop academic programs. Ehe. To make sure ng'a twarikire abalimu bare well trained. Igo ekero eki nakorete, ekero narika abalimu twarika abalimu abwo, bagaika ang'e abalimu totebe mia moja na hamsini, korwa ororo tokamanya gochora chidean chia various faculties. From those deans, tochaka korika korende teachers, lecturers, even a few professors, even you know, senior lecturers and all that. Bono togachaka kwenka euniversity eye iga, konyekaranga, Konyebomba konyekinia, kabisa. konyebomba kabisa, goetera those strategic plans, goetera the master plan, echi chiokoagacha infrastructure. Buya sana prof, totaragenda gochia ime, ng'ai kwarusirie obong'aini obo bwensi kwene kina bono, gose obomanyi obo, Ng'ai kwaborusia otagete gokinia university ya Kisii? Ne riswali rigiya, ritang'ani omanyete inche nomosomi, Ehe, ase academician. obogima bwane bwensi pi, Ehe. nabeire ngosoma ase chi university, buna narure university ya Nairobi, Ehe. nkagenda ng'umbu, ngasoma my masters and PhD, bono nigo understandeti what a university system or needs, komenta. Komenta nayio ntobwate government documents, ntobwate various you know acts chigo deal with education, ntobwate na other various documents, naende kero kende omanyete goika omonto o benchmark. So I had to benchmark with the existing universities and even existing university colleges. Igo komenta goetera iga agwo, ngatwara obong'aini, ngatwara very clear documented information, ng'a ng'aki togokinia esukuru eye iga, egenderere tebase koba tekina in a disorganized manner, ekine in a structured, in a very planned manner, with very clear vision, a very clear mission and very clear objectives on what you want to accomplish within a period of say 5 years. Yes. Buya sana. Yes. Omwanchi omoriri onde Steve nigo tore na Professor Kama oyi konye ore Vice Chancellor University ya Kisii ana ase omoroberi o rero ase omoroberi bw'omogano one ntotete komanya na oikeranirie endoto yaye nayeikiraneti nyuma atararwa ase University ya Kisii. Nere ogotwera rituko riria ekero atoteire ekero asoete ororo nigo anyorete na konyora terabombeka akayebomba Bono naende togototebia ng'aki ayeigeti na ebirengo biaye, ng'aki ayeigeti gose endoto yaye nayeikeraneti ase university ya Kisii. Genderera bono kwabekire emeroberio, chiprofessor chinde chiachire, abande bachire, kwarosirie dean, dean of students, dean of what, chifaculty chiachakire, naende ng'aki kwasukete gochia bosio prof. Mono mono totebe, igo togatema goetera goetera egento ekerokwa ng'a kwerende chair at that time, Commission for Higher Education, togachaka bono toigwa abanafunsi goetera that chair nero yarenge in charge bono ekorokwa ku- kus- KUSSPS nabo ba baka tuka- tu- tugatoma requests chiaito erinde bakamanya bachaka gotoa abanafunsi igo ng'a ase engaki enke within 3 years Ehe. tokaigwa abanafunsi barenge aba ritang'ani barenge chimia isato bono within a very short within a very short time abanafunsi bagaika elifu eyemo na mia mbili. Goike 1200. Eh bono. Ehe, korwa Abwo chimia bonsi, isato. eh bono. Ehe. Chi academic program bono twachikiniri, korwa chi chi academic program chiarenge ibere, intwe bono chire ang'e chiarenge ang'e 30 30 programs. Igo ng'a kera all those eh, schools, chi chibwate chibwate departments, abanafunzi mbabwate admitted ororo. Nki Igo theory eke inchera ki mwatumiete bono abana bagachaka komanyia university ya Kisii na bono nero ororo prof? Ritang'ani omanyete ase chi university chia serikali, eh, mo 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 Omopangilio noro ororo. Ehe. Ritang'ani ntobwate a centralized place Ehe. ase abana bonsi bagochorerwa. Iga at that time ntwabwate korende commission for higher education Ehe. yakorokwa ng'a CHE. CHE nero yarenge go process abanafunsi bakoenda chi university ne chi college chionsi. Igo intwe intwe twakorete otwatomerete otwatomete amang'ana aito gochia ase CHE tokabatebia ng'a chiprogram nigo tobwate chiabeire approved Ehe. by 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 the commission for higher education. Naende na totagete abanafunsi goe chiprogram echi iga, and these are the number of students tokore ki totagete in every program. Iga egento ekio kiange rahisi ase egekora eriga ere centralized naende kore ga government institution igo chair takes over ko process abanafunsi ng'a bagocha ase kere kere college gose kere university. Igo tokarua emekakati yaito ase that chair, igo chair ekero abanto bonsi bago apply bonsi pi baria baetete amatemo ba qualified gosoa chi university bago apply goetera chair. Igo bono Iko bono che abanafunsi atwabona na abanafunsi bagacha bono bagacha baikire elfu moja mia mbili korwa mia tatu korwa mia tatu. bono bachakire basoire sukuru naende nigo gwasubete gochi bono igo kwabeire kwabe kwabeire vice chancellor gose bado? Tindaba vice chancellor Bado, mhm. igo bono omogano omogano oyo nomotambe tatiga ntari konya konyobutora Ehe. ase eng'encho ye chingaki. Ehe. Egento twakorete nkeri ng'a ritang'ani bono naende bono koba efull university Igo gwa apply. Ehe. Ekari kwarorire ng'a kwabekire emekakati, Ehe. gwa- gwachakire chi academic programs chi chi chigwenerete, naende gwa develop infrastructure, Ehe. buna bono ntwagacha konya tokagacha buna nyabere sochama tokagacha library, tukagacha kwerende lecture lecture halls, tukagacha science complex, igo tuka make sure ng'a ntobwate infrastructure, ntobwate programs chire properly documented, ntobwate na human resource particularly lecturers. Tokamanya go apply bono gochi commi gochi kwerende commission for university education. Ehe. Ekero twa applyete bono goika okoba okopro okoba provide detailed information Ehe. on exactly Gose gochi apply. the academic programs you have, the number of staff you have, the available physical infrastructure you have, and the various curriculums for each degree program. Ekero twa applyete boigo, a very comprehensive document. Nko nkoba bare chiform mogoichoria, mogo provide those information chibaganetie. Ekero twa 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 when we filled those forms, bagacha bono. They came. Gokora comprehensive kwerende assessment, comprehensive inspection, ko make sure ng'a ntobwate ntore up to the standard chioko aigwa full university. Igo this commission for university education egacha yarenge ang'e 2012, bagacha mpaka iga university yaito, bakabera ororo for almost one week, bakogenda step by step all the curriculums eyio twabwate around bono chianga around 34 curriculums, bako bagocheck barigereria curriculum ng'a negwenerete gotumeka gosomia, bamanya gocheck ng'a abalimu mbakore ki mbaro bagosoma bagosomia baisaine infrastructure nere ororo, ekero baisanekire nari bono bagoteba ng'aki bakobaha accreditation. Igo ng'a igo ng'a bagatoa bakarika chiripoti chiabo. Bakamanya korwa ororo bagachia bakagenda baga assess, bagatoa efeedback, bagatebia neserekari ng'a Constituency College eye iga ya Kisii bono yagweneire buya kabisa koba efull university. Igo goetera iga agwo bono bakamanya koarrange bono ng'aki togokora ki, ng'aki tokoegwa echarter. Buya sana prof nataka bono obwatera abwo ekiara tochi koirana ase entunda ya kabere. Bono toteine mwa ngochia more koegwa echata. Buna onataka orabwatera, kwena tore ase entunda ende ya kabere. Igo omwancho more on DSTV, rituko riaye nigo tore na Professor Khama, oyio konya ore Vice Chancellor University ya Kisii, niga naika chingaki chi'ogokora emeremo korwa ase university eyio, na ngoika aratwarire ase egepindi gia kabere gose ase omoroberi o kabere na naikeranetie endoto yaye. Igo tosuke nere on DSTV bonsi bonsi, kwena tore ase entunda ende ya kabere. Ndizi TV, obwanso bw'omogusi nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'obogusi ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, channel 195, Go TV, channel 824, na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scan TV yao naboigo onchore erio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Inee! Nomanyete ekeegwa ekiya orae omwana ogo nokomoa chisemi chi'ekerero? Bono Skyline Friends School nero richibu riao aye omoibori. Nesukuru ebwate aborokia babwate obomanyi bwa igoro ase ogokonya aborokigwa. Nigo babwate pre-school, eyio ere eplaygroup, goika pre-primary 2, lower classes chia grade 1 goika egredi kia gatano na kemo, na eklasi kia gatano na kabere. Nigo babwate amache amaya y'ogotumeka, abakori emeremo baisaine, chigari chi'obosombi, egetii ekiya gi'okogosoreria, CCTV kera ekerasi, erio kobeka oborendi, abalimu baisaine, naboigo nigo babwate aase agaya abana bagosomera, naboigo nkoenana bare echae gochakera chinsa inye chia mambia, boigo nkoenana bare endagera ya mobaso. Nigo bare ase ensemo ya Getare, chimita chimia isano chioka korwa ase epaara enene ya Kisii, Nyamira, ekero okogenda ase ekanisa ya Bituka SDA Church. Bakere ase enamba y'omodirector, enoti isano na ibere, ibere inye, ibere isano na ibere, isato isano, isano na isato, ibere, boigo banyore goetera ase enamba ya bisi, enoti isano na ibere, eyemo isano na ibere, isato inye, ibere isano na isato, isano na isato, enoti. Skyline Friends School, ayerera ase amabaga amake atigarete. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Asante, asante. Asante sana. Mbuya mono mono mwa. mwancho moria o Ndizi TV naende ekero toirane ase entunda ende ya kabere ase rituko riria nagotebia nigo tore nomogeni one omokong'u kabisa omobau kabisa Professor Khama konye nere ore Vice Chancellor ase University ya Kisii ase entunda entunda entang'ani natorera ng'aki achete akanyora university eyio bono ase entunda ya kabere kwaigwa bakare echata tiga aratotebie ng'aki bachete bakayegwa naende ng'aki basugete gochia gose Prof. Naende karibu totebie ng'aki bono mokwaigwa mokare echata ase university ekero kwarenge oo. Mbuya mono sana Ndizi TV. Echati ye university yaito twanyeretwe 2013, February 6, 2013, is also a process. Ekare commission ya for, for university education ekare yarigirite report egoteba ng'a Kisii College bono nere ready koegwa echata so the government was informed through the Ministry of Education. Igo ko provide echata korwa echata usually is the, is the head of state nero korwa echata Church University. Igo bakabanga emekakati egacha engaki eyio omwaka Kibaki oenge president, Kibaki agancherana ng'a ngocha are physically chicharter chinde iga are gochiruera chi university buna echi iga chiomoerio iga achi aruete chicharter State House buna chinyangi echi iga chigokorwa mass weddings. Lakini Kisii University nabwate nabwate attachment agatanga goika ng'iche mpaka ororo inche korwa echarter. Agacha. Iga epresident egachicha ekaba torangeretie abageni abange from all over the places, our political leaders, our academicians, chi vice chancellor chie university, lecturers na abanto bande korwa ng'umbu, oyarenge enyangi korwa echata korwa echata ne enyangi enene sana. Igo from that on that material day, egento nkiarenge some instruments chia chia university, buna e university maize njarenge ororo. And also the university statutes echi chiko chiko govern the university chire chire drawn from the University Act 2012 momanya ko expand into a bigger university, university act eyio enga muna ebible ekomana chingaki university ekoba run day, day to day. Igo goetera iga agwo tokaegwa echart eyio e President Kibaki aga declare Kisii University Na bono yabeire full fledged university. Ehe. Komenta nayio, president aka announce the first, the, the first chancellor of the uni- university, somebody Professor Muriuki, a renowned scholar Ehe. who from who was for, now is retired. Ehe. Igo igo komenta nayio baka announce the new council ye ye university. Ye university. Igo igo ng'a bono toka omoyega bono mwabo orenge. Ehe. Twa people celebrated it was a, a, a historical ceremony igo tokanyora echate eyio tugasaba Nyasaye mbuya mono abanto baito bakagoka bagacha korwa from all over walks of life Ehe. ekaba omoyega omonene abanafunsi parents people from the region ah, tuka- tukaiririata tugatenga ekerage tugatanga ng'a bono aiga twakorire ki Mwabweneire. By the way, eki naki naganeti tonyore. Ehe. My, from the time nasoete Kisii co college, erengo, erengo yane neri ng'a within less than 3 years twabeire full university. Eyio Endoto yao. ekero twaetwe echata eyio, it was now like a dream come true. But rende ko- koba echata, gochaka buna university, naende eyio nero omochakano bwa esabari naende bono enyia, ibwe university, Kogenda gochia bosio. Ekero bono university nigo ere ororo, iga ere ororo in, in perpetuity. Ing'ana Naende be- naende igo yachakire esabari yaye. esabari yaye eraire emiaka emiaka chi- emiaka chi- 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 em- chiaiti emiaka emia eyemo chimia chimia ibere kogenderera for our children and our great great children and other grand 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 children igo bono Tokabeka omoroso omoroso obwo, naende bono goika tochake ng'a bono ng'aki togokora, to expand, to expand in terms of more academic programs. Igo togachaka bono go develop more academic programs, Ehe. naende obwango obwo togachaka new new schools or new new faculties. Ehe. Ochiarenge chiange sana emo bono, togachaka efaculty ya law, yogo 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 train lawyers. Togachaka ekwende faculty or the school of medicine, ase togotrain abanyagitari, Togotureri chinurse, clinical officers, amo nabande na- naende naende ntobwate amang'ana kwerende nini kwerende tokoroka ng'a kwerende laboratory tech- tech- technology. Igo bono, goetera iga abwo naende tokang'ea naende ko- ko- korenta chiprogram chinyinge, chiarenge chiprogram 34, toka tokadevelop chiprogram bono chigaika chigaika within a short time, in less than 5 years, chiprogram chikaba chiprogram chimia ibere na isano na ibere. Chimibe na isano na Echi ibere. chionsi pi chire accredited by the Commission for University Education. Na echi chinde echiga chire more professional buna law nchire accredited by the Council for Legal Education. Iga iga bono A degree ya medicine nere accredited by the Medical Practitioners and the Dentist Board. Ekero mogochaka chifaculty echinde prof, mwabwate amagacho onye mwagachire isaine ekiagera bana mbagocha gosomera mete isiko. Mbuya mono sana. By the way, ekero natebete twarenge toborenka sana, Ntwachagete sana ko invest naende eserekari mbuya yatoko ya ya yotware chibese, togachaka ritang'ani koagacha kwerende tokagacha elibrary. By the time we got the charter in fact, that's the time when the library was launched. Elibrary ebwate seating capacity ya abana chilifu isano, a ultra modern library. Tokamanya korwa togachaka ebinto ng'a toga toga build kwende lecture halls, nchigo chi one lecture hall eko accommodate abanafunsi emia eyemo, toga build almost 20 lecture halls. Komenta nayio, toga build e science complex ase togotwara science labs ase abana baito bagocha gokora bacha bagochungusa ebinto biabo bagokorera practicals gotari ne ya physics gotari ne ya chemistry gotari ne ya biology eya biochemistry nabo bakoringora amang'ana abo a practicals tokamanya gochaka na ebinto binde later on ntwa developed huge huge what we call tuition complexes ibere chigo accommodate many students naende chibwate many offices for our lecturers. Igo by that time now kare 2016 twabekire oboroso bono bwe e university toratange e university ya Gekiruga iga e university tari only e university ya Gusii gose e university ya Kenya but ne e university toratebe ere international universities. In fact abanafunzi ba Kisii University bare very happy Ekero ekare bagokwana igoro y'university yabo, bakoigwa ng'a the Harvard of, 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 of Kenya. Of Kenya. Igo ng'a we have twabekire oboroso. Naende tiga mbatebi iga abanto baminto, egasi eye iga togo twakorire ororo, it needs a lot of sacrifice, needs a lot, a lot of commitment, needs a person of integrity, and that is what I have been, naende Nyasaye nang'ete ogosesenigwa ng'a inche nomonto Imanyete korenta abanto amo, timbwati bwerori gose bweimokereria igoro. Igo one of the things I did as I was employing more people, more lecturers, more administrative staff, I was creating a collegial environment. Ase abanto bagokora together, nkobatebia ng'a we as Kisii here we are one family. And our main mission nokomake sure ng'a abana bonsi bachire university yaito iga iga bakorire basomigwe buya, banyore chisemi chisaine bakarangekire, erinde bagende ase bakogenda bachie kwerwanerera. Buna abagusii bagoteba ng'a ore na ore na gesero kiaye, tana koborwa oraro. Bro bono gwasoire aria kwagenderire kabisa ng'a kware kobwaterana ne chiuniversity chinde eri kwenekire rende na nkocollaborate more abana kwana bano ne chisiko basoma nki yarenge aro ekero tokora ase omorobio omogano ore. Amaene university tekuba university Onyore mori mono mono ekero mori a young university, you can form collaborations and linkages with other universities and other institutions of higher learning both here in Kenya and also chinse chia ng'umbu. Igo ntwachagete sana korigia collaborations. Tukarigia collaborations in America. For instance, collaboration with the University of Minnesota, University of Mecanto, Tokamanya University of, of East Tennessee State University, naende ne university nende neko ng'a Bowling Green University, abwo na America. In parts of the UK, we brought in other universities from the UK, for instance, the University of, later on, the University of Manchester, the University of, of Cambridge. We also brought in the University of Plymouth and East, East Anglia University and Africa iga iga naende we brought in University of Cape Town University, University of Malawi, among other universities. Na Kenya iga iga of course we were also collaborating with the Kenyan universities. Ekero Prof tore ase omorweri omogano omogano one ekero twaenderete komorekera mono arenge nobokoreri bwa ase University ya Kisii. Abanto mbare baetete oo ekero engaki yao nabarobwo babeire amanyante kabisa togoteba ng'a ah otatiga University ya Kisii nero yatokonyete. Mbuya ritang'ani igo ngoteba ng'a ngoaka Nyasae mbuya mono, egekogera chiprogram echi bono ase twaikire bono, chiabeire chiprogram chire very marketable naende chire very competitive. Manya ng'a kera every year abanafunzi tokonyora from the from KUSSPS every year tokonyora abanafunzi zaidi ya abanafunzi elfu tano. For the last 3 years we have been getting more than 5,000 students every year. Eyio bono egotobeka ng'a among the more than 32 universities, this university ere namba isano ase competitiveness. Torang'e ne chiuniversity chire chinene muna University of Nairobi, muna KU, muna Moi University, but we tori ahead of some of these older universities. Manya ng'a tori namba isano. Igo ng'a ase bono togoteba abana bonsi tobwate bonsi ba Kisii University muna university. university yaito ya seito iga iga, igoro abanafunsi 23,000. Korwa abanafunsi nagotebia Mia tatu. mia tatu O elfu mpaka mbili. bono tobwate abanafunsi elifu ishirini na ine Ba- bare under those program togosoma iga iga chire more than 200 academic programs. Naende mbuya kwamboria riswali erio ng'a abana baito bare very competitive. Egekogera egento kende naende Nyasae ang'ete ogosesenigwa nkeri ng'a nin- ningo succeed ngo succeed ngo I succeed go identify talent. Ehe. Mono mono ekero nanyorire omonto obwate etalent gose omwalimu omuya, I know how to nurture them. Eyio ekero tware ko koimboria abalimu aba we made sure ng'a we we got the best lecturers from recognized universities. Igo bono tiga mbatebi ng'a chidigiri chiaito igo chire competitive buna bono buna edigiri yaito yo ya law iga ere the best law law program eyo go train lawyers is the best program in the country for the last 4 years. Abana baito ekero bachire the Kenya School of Law they are always number one in the Kenya School of Law exams. Our School of Medicine and Surgery as much as kere very young oyo by the East Africa Joint Accreditation Board ikaba ranked as number 3 among all the universities which offer, which offer degree in medicine and surgery we were ranked number 3 igo abana baito muna bakogenda isiko muna lawyers baito they do very well either in private practice or working in, in, in government in the judiciary. Abande bamentire amasomo igo okonyora abande bachire America bachire in the UK buna bono omwana are nkorakwana kere engaki okorokwa ng'a Seth Anunda oruete Kisii ya Kisii University gosomera edegree ya law ekero anyorete edegree yaye ya law aetete buya akagenda America in California Loyola Law School akagenda Loyo Loyola Loyola Law School akaba number one in his class ya masters as we talk now Ngokora are PhD yaye in Harvard Law School. Na abande na abange. Edegree yaito yakwerende yakwerende ya software engineering. Abana baito babeire bagokora buya sana, abande banyorire scholarship. Even in Silicon Valley, you find that we have got more than 10 students from Kisii University with a degree in software engineering who are working in Silicon Valley. In China, in Huawei, this Huawei, whatever company, we have got our students, about 5 of them, working in Huawei. Prof, ekero kwaba ase university ase emiaka ikomi na ene, koreng'ana naye endoto yao onchaikerana? Bono abanto baminto mbuya risuba riaino rigiya, totebe nakwana ritang'ani ekero twanyorete echarter, edream yane entang'ani yaikeranete. Bono ase buna nimanyete ng'a ekare nabete bono koba evice chancellor, na nimanyete ng'a nare kobera ororo chiterm ibere, chire five years, five years. Igo nabangete ng'a by the time I leave in 2023 nkio nanyora nakorire. I think ndatebe my dreams nchire achieved the almost 90%. Buna bono ntwamentete buna nagotebia ntwamentete korika abalimu. Korwa abalimu abwo nagotebia aria barenge abalimu ang'e mia moja hamsini, bono tobwate abalimu bare ang'e chimia isato na hamsini. Ntwatemete go bring more learning resources, particularly books in the library. Ntwatemete go, go bring in more equipments to our science labs. Ntwatemete go, go, gokora many other things chioko chioko make sure ng'a we are really bringing a university of the 21st century. Igo go ndatebe ng'a naende ntotemete ko revise. We even came up apart from the statutes, ntwa developed more than 40 policies chigokaba ne university Ase chinsemo ao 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 ao. Igo ngoteba ng'a my dream buna narure university iga buna naruete ororo recently, I think I am managed to achieve my dream to a large extent to more than 80%, 80 to 90%. Mbuya sana Prof nataka obwatera abwo tomakwirana ase entundu ende ya gatato bono otebe ng'a inakwanyiti-gete ogosemeria kwao ngorokia oko ekiagera nabo erache koba obororo sana oche koigwa buna ase gwatigete Ebinto ebiaito bigaturubana, gose ase gwatigete oigwe buya, buna ebinto gwatigete nigo bigendererete koba buya. Tiga torende ase ensemo y'omotimoko, koirana tore toende ase entunire yaito tosuke nero nero ndi Steve omwansu omogusii, ekero tore na Professor Akama. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Goikera bono aye buna omwagachi kwamanyire eduka okogenda kwoyia ebinto bionsi biria ogokorera emeremo yao. Osmo Traders Limited nigo babwate chitaeri chi'okwara nse ase enyomba yao naboigo kobeka ase enyasi buna ebabu, ejikoni, living room naboigo echikobekwa isiko. Mbabwate sanitary wares buna chisink, chibakuri chie chichoo chionsi, showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors, na hand basins. Chirangi chionsi chiria chikoburukanigwa nekompyuta naboigo chiria chia spray paints noo chire. Mbabwate chiboard buna gypsum boards, MDF boards na chip boards. Ebinto ao ao biogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi-water taps chionsi noo chire. Boigo nabo okogora chi-curtain rods, hood screws, chiguluu chionsi, door locks, chi-pipe wrench spanners, screw drivers, banyore Old Sansora Building ang'e na Kisii Main Bus Stage. Gosoa Kisimi ase namba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono bono mwanchu muri onde Steve ekero endete gotobwatia ase omorweri bw'omogano one rituko ria rero, kono tore na Professor Kama. Nigo konyare omo Vice Chancellor ase University ya Kisii, bono naritaya, noareka tara tara omanyete abanto ngoteba bare na naritaya lakini tararosa ase emeremo, nabo agotwara nonya na obosemia, ende twasuka gochia bosio. Naende nakorire ase intwe rende ya gatato obe naintwe mpaka omoerio, ekero ritwaikana bono, notebire buna endoto yaye yaikerana koreng'ana nere ase University ya Kisii, ekero akora emeremo ase emiaka ang'e ikomi na ene, ekero ayenyorete tabwate kende, Bono agoteba ng'a nigo anyetiga kebwate ebinto ebinge aria faculties nechinyinge chiroo, na abana baetire korwa ororo ase amatuko abeire ororo. Naende bono tiga torairane arototebie ng'a ere buna ere, ing'aki abwate ogosemeria kwaye ekero arure ase university eye, ing'aki ing'aki anyetiga, nigo anyetiga kere nobuya naende ing'aki atagete obuya obo bochia kogenderera. Prof, bono ng'aki ogosemeria kwao ngorokia oko ase university ya Mbuya mono Kisii? ase riswali erio. Ritang'ani nkwakera abakori emeremo ba Kisii University ase efarewell party ba organize yabe enene sana ase ba attend almost most of them. Igo we had a very good party twanyekorete maate aria mosocho naende tokaba na endagera buya koragera endagera na gosemana ase chinkwana Mpaka naende abagaaka bagacha ororo, the Gusii Council of Elders, abwo bamanyete ng'a nakorire egasi iga Gusii etari gasi mbe, egasi engiya naende egasi enkong'u, baka baka install buna the the one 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 the elder. Now I'm an elder by the Kisii Council of Elders. Igo bono omo omogusii elder. Igo bono, igo ngoteba ng'a amaene pi. Eyunivasi iga twanyebekeire oboroso, nonya na abalimu twarikire, nore infrastructure twaagachire, chiriri twachakire ororo chire chingiya mono echi nagotebia chi'obonyagitari, chire echi chia korende chia computer engineering, na ebinto binde chi agriculture, education, bono na echinde. Igo totebe ng'a eyunivasiti eywo bono nero. Bono ogosemeria kwane mbwate inche buna omogusii. Igo omanyete ng'a eindustry teiyo teiyo tobwate gusii ere enene kobua euniversity. Euniversity is the largest industry, particularly eindustry egotrain human resource at very high levels. Igo inche nigo ndoche ng'a tiga omonto ogocha ase euniversity eye iga, goika abe omonto orabe omong'aini kobua nonya na akama, naende orabe omonto ore more committed kobua nonya na akama. Egekogera I don't see, I can't see ng'a onde a perfect human being. So I believe that out there, there must be a better person orakore egasi engiya goetera akama akorire, naende orae university y'oboroso kogenda to another level. Igo ntomanyete abanto baminto ng'a chigasi nchiatangaswa na Public Service Commission. Na abanto mba apply ororo ang'e abanto kumi kumi na sita, ase abwo kumi na sita ang'e enusu yabo mbaba shortlisted ase interview naende mbaba interviewed. Igo inche iga ngoteba iga ng'a ase abanto aba ba interviewed, tiga the best person achorwe competitively. Totiga amang'ana a siasa, totiga amang'ana ya oboclan, tiga egento eke gekorwe objectively. Naende abakenya tokwo tokweba iga, University eye iga nabo tokonyora ne ya Gusii, teri teri university ya Gusii. Ehe. Nonya kere Gusii iga, iga ere university ya Kenya, iga ere university ya abakenya bonsi. Abana bare abange university eye mbari ba Gusii by the way, buna government sponsored. The majority bare bare abana korwa Central Province, korwa Eastern, na abande korwa Western Kenya, abagusii bakaba gose namba isano ase in terms of the number of students. Igo goika tomanye ng'a abanto aba ba babete interviewed, mbaro abange mbari ba Gusii. Igo Kero kende ase ogosa eserekari nabo eradisaide nete monto oyio baroche ore the best otabe mogusii. Lakini inyore Nyasaye ogwancha omogusii abekwe goika abe omogusii oyio okorete interview eyio boronge naende igo ngosaba iga intwe nakwo tore obofumi ng'a na abanto bande baragende bainga bafuruke na amang'ana ye chinterview erinde bakore ebinto ebi bibe doctored ebinto buna ebi ebi gento tikeba. Omonto ogokora ekabira eyio tokomogikeria. Echi ne chimuma, abwo nabana baito agoturutumba. Tiga omonto ache ororo, onye abagusii aba ba- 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 bare bare ase abanto abwo bunane, abagusii mbare ororo ang'e abagusii bane. Ase abwo bane, tiga te omogusii ore the best The best achorwe. achorwe, omonto orachunchuge university eye iga, naende anyeire gochia bosio mono, agache chiprogram, arike abalimu abaya, chi chikende chicurriculum chibe chibe revised, buna bono esukuru yaito ya medicine eye ya medicine, ebe developed even further, nonya esukuru ya engineering and, and, and technology ebe, ebe developed. Eki, that is my ambition. Eyio nere one of the legacy ndatebe ndatigere university eye yaito. Naende nabeire ngokwana, naende tindi kwoboa. Goika okwane. Nkeri ng'a goika nkwane, egekora na abana baito tokoegerera. Buya sana prof. Prof, ase emiaka ikomi na ene kwaba ase university ya Kisii, Emechando ki kwaetire kiara challenges nabo chikoba ibere okarora na lakini ogachibua prof. Ritang'ani ngokera abagusii baminto mbuya mono, abanto mwaba mogonsupport, omogusii in general. Lakini bono the challenge naba nkonyora oro nkeri ng'a ekero kende omanyete abagusii mono mono we leaders ntobwate quite some challenges. Egekogera ekero kende ntobwati bomo buya naende ntobwati epicture ye community yonsi. Igo ekero omonto gakorengereria ng'a inki nko benefit, nkorigerwa ande abanto bane iga abwo egasi, gose enchera chinde ndagose nonye ne contract ase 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 egasi eyio. Igo ng'a ntobwati bomo buna boria ebisaku binde bikobwati buna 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 Luos for instance, buna nonye na abanto from the Rift Valley, gose buna Abaikuyu. Igo ng'a there was that gap ng'a there was no communal among our leaders, unity of purpose yogosupport euniversity eye yaito. Igo egi nere echallenge nanyorire, naende echallenge ere nanyabeire nkonyora nkeri ng'a is a lot of propaganda abanto bagoteba. Bagokwana ebinto bitari bioborimo, bakong'ainereria, akamokorera eke iga, akamokorera eke iga, naende mpaka abanto bacha be serikali ko investigate. Kare bachire. Nonye Banyora ndi- nonye ndisi yaye bagocha, gose na aba this anti corruption kwerende body, banyora binto ebi tikoreti ki? Noborimo. Tibiyo. Igo nabeire nkorwania chisegi, naende kero kende abanto mbare batata batatagete koro ngaki gete ng'a gose ng'enderere koba vice chancellor, bare goteba ng'a akama nkomorusitore egasi eyio. Lakini abanto abwo Nyasaye nanderete mbanduseti, nabo baruete chigasi chiabo, bagatiga nkorete ki? Koenderera. Ng'endererete mpaka naruete ororo. Bono egento nkoroka ase egesongo ng'a existentialist threat, euniversity eye gefesetie, naende chiuniversity. chiuniversity chionsi chia Kenya, public universities, namang'ana y'ebisagwa. Euniversity buna yakinire, abanafunzi barosi bayakinire more than 20 times. Chibesa yabeire ekoegwa nchiri gokina boigo. Igo bono euniversity iga ere completely, completely underfunded. Igo if we are not careful, naende nyora omonto oyio tari omonto ore omong'aini, oranyare korigia enchera chinche korigia chibese, Inge amang'ana ya finances naro the biggest challenge. Ekero buna bono university nebwate quite a lot of pending bills etaraakana, ntobwate suppliers bataraakanwa, ntobwate even some part time lecturers batara batara chibesa chiabo, amo na amadeni ande. Igo that is the biggest problem, financial resources. Omonto ache ore omong'aini oranyare ng'aki akorigia chibese, ng'aki akogamba na abanto abande stakeholders, abatobwate amadeni nabarabwo, omake sure ng'a university ya remaining ya remainiri as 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 a sustainable body ekogenda into the future. Egekora university iga onye roche ng'a goika ebe ororo, abande tokwe naende twensi naba tore moyo tokwe tonyetige na abachokoro baito na buna bono university ya Cambridge iga ere more than 800 years old. Igo university eye iga na Omonto taiyo ore emiaka otagete egenderere goetania emiaka emiaka elifu eyemo, chilifu ibere, mpaka omoerio bw'ense eye iga. Buya sana bro bono nkwarwa aria buna evice chancellor ase university ya Kisii gwachireka nigo bono omanyete tora ekwa retire lakini tore tori tired mero nkerenge ki obwate otaraba tired. Ritang'ani eh, ni- nde- ninde naritayire lakini not, I'm not tired Ehe. lakini ritang'ani omanyete inche nomosomi Ehe. Ning'endererete nomaete nkorikana ebitabu, narikire ebitabu na bono ntwarike ekwende Gusii Dictionary, enchengeria, ntwarike ebitabu binde twarikire igoro ya kwerende ya the Kisii resistance against colonial rule, ntwarikire ebinto igoro ya soapstone industry in the, among the Gusii, twarikire na ebitabu binde about the ethnography of the Gusii, ning'endererete korika egetabu kende nkorika kere very comprehensive, kero kegokwana igoro ya amang'ana a Kenya in terms of development. Since the time we became independent and the challenges we have faced from a very eco economic you know, political perspective, a very good analysis on that. Eki twa twarikire draft tutagete konye finalize inde ebe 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 published. Igo ng'a ning'endererete gokora research. Naende komenta naye omanyete omonto all over the world ekero kwarure vice chancellor, you return to your professorial duties. Omanyete professors omanyete they don't retire. Igo bono ninganeirie kogenda go prophesize in my area, gosomia at very high levels, abana bagokora PhD, go supervise, na gokora research, na kogenderia amang'ana ya amasomo ayio konyamokereria gochia igoro mono. Igo buna mogoteba binto binde ng'a gose akama nangochia gosoa are gose ensiasa, Ehe, naki nataka gokobori na ritang'ani inche tindochi ng'a nomonyasiasa ande. Ehe. Egento Lakini barakorangererie egento rende. ki ndabe involved in namang'ana y'obomo bw'omogusii, Ehe. namang'ana y'ogopromote obwanchani bw'omogusii, Ehe. amagenderero y'omogusii, buna bono obotaka bwachire seito iga iga. Ntwagatwarire enchara seito iga iga y'endagera. Siku hizi ogotara gochia iga iga gusii onsi enchara nigo ekorete ki? Iga ere ororo. Amarwaire nigo akorete ki? Nigo are ororo. Obotaka bwakorire ki? Bwamentekanire. Ebitina biamentekanire. Oria momboyio. Inche bono buna omogaka o Gusii naende buna naba installed as an elder, nimbe nkoraria omo bw'omogusii na gorenta abagusii amo tokwane amang'ana y'amagenderero. Nyore egekero gosiasa, tigero gosiasa. Lakini inche siasa yane neri ng'a ng'aki togokora omogusii oito nobwete agenderere bosio. Mono mono abana baito. Ng'aki togokora tobainore, banyore ebibarua biabo, abande bachake ebiasara, egokogenda nonye mache ng'umbu osomire buya agende America, bagende Australia, buna bono abanto korwa Rift Valley, mbafometi kwerende institutions chikoira abana korwa North, North Rift, bakobaira Australia, bakobaira Finland, bakobaira UK. Intwe abagusii ngekero totari goform our own kwerende institutions, to link up with institutions in, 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 in Australia, in America, in the UK, Abana bagende gosoma na korikwa chigasi ororo. Those are the things ntagete gokora ase emiaka eye mbwate emeke gochia bosio. Goika tokonye egesaku giaito. Abana baito ta lose hope. Abana baito tagosoma amang'ana e chinyasore, takonywa amarwa, noigwete? Ebinto mbire morakore ebinge, never buna abasongo bagoteba ng'a never give up, never give in. Goika togenderere boigo, twagache Egusii yaito. Naende tiga ntebe abanto baminto, totige totige chindamwamu, nyore gotagete endagera. Na omonto buna nakorete ki? Naganetie endagera. Nigo abana nigo otagete abana bao basome, nyarebe bene naganetie boigo. Basome. Tiga tokore ebinto amo, togokerane, tokore amagenderero, twagache gusii yaito egenderere bosio. Ekero tokoagacha gusii yaito ekogenderera bosio, buta y'obokabira. Eyio Kenya togodevelop ekoera gusii is part and parcel Buya of buya Kenya. buya sana prof ase okoba naintwe ase omorweri omogano oito omogano one eh nkento ki keria bwanchete hobby yao nereri eye prof. Egento kende motegene nkeri ng'a Ehe. mono mono inche nomogaka o Gusii, ekero kero kende ntabwati amang'ana aya are professional, igo nkogenda ande nachi na ngokora ande nkorema ande. Nkorema ore. Nkogenda ande narema, naende Mogondo bori, obokombe. Nkorema ande, gose natenena rende na abamura bane twabera mogondo nabarobwo, Buna bono nisimegete emete sana, emete nonye nonye cypress, nonye graveria, emete ange chieka ang'e isano chitari esikimu. Na akang'ombe nkare mbwate nonya nkari kong'a besa, na nachi narorora na ng'aki gakorisigwa, nonya na ogokama nimaete gokama, nateberera amang'ana ayio ye- yegenka. Naende amang'ana ande ninyanchete kogamba na abanto. Ehe. Nko invite ande abanto bacha gonkwania, the youths, the elders, Na abande bonsi baganetie amang'ana y'ogokwana y'amagenderero, na komenta nayio rende, nimbwate ninyanchete amang'ana y'ogo play a bit of basketball, lakini eyio bono nagotire bono, Ehe, tinkonyakora kwarangire, mono, tigira ake. igo inche bono omogaka amang'ana ane kona gokwana amang'ana y'omonwa, na ogosemia abana baito, ekero abagusi mbatebete ngocha gokora omoinorwa ogokoinora. Eh, Eh, Prof ase ogokorera amaete ase emiaka eye ikomi na ene gwakora obokoreri, mbare bagosirete nonya na efamiri yao, Nabo ogoyekwana goetera ase omoroberi bw'omogano one, togokora mbache bakumina prof rende Mbuya mono. ntwabasi Mbuya mono. ntwamosire emiaka eye. Mbuya mono. Igo ngwakera abarai baito some of them ngwakera mbuya mono sana buna bono abachumba aba barenge ororo engaki etwate koegwa echarter eria yarenge engaki ya Kibaki noigwete mbakorete egasi enene sana korwanerera ko make sure ng'a Kibaki ochire agakorwa echarter igo goika ng'akere those leaders nkobakera mbuya mono sana. For the support babeire bakoa university. Naende tiga ntebe boy, nkwane egento nkwane egento kende iga. Abanto bamino abagusii baminto mbuya mono ase okorenta abana baino ase university yaito, mono mono ase self sponsored programs. So I, I thank the parents, I thank the students of Kisii University. By the way, over the years we have graduated more than 40,000 graduates. Komenta nayio, I've got to thank also my family. Particularly I want to thank my, my wife, who Marion, who has been by my side, and probably is one of the people who understands me very well. Igo obeire kang understand it, namanyete ng'a naka narosire, ng'inde ngoriki nkoigwa na gento kende chiaende, nonya gose mang'ana ki togokwana, ayio are yokororobi chinkoro. Igo igo nkobaakera mbuya mono. Naende ngoakera ekiombe keria gia Kisii Council of Elders. Babeire bakoba abasemi bane, ngwakera ande buya mono Kisii professionals, abwo babeire bakong'a advice, particularly a few of them, abwo babeire bakong'a advice ng'aki nko manage university. E university tokonye manage aye bweka, gose tokonye manage na na abanto ba internal be university, goika goika work together with the external stakeholders so that you build a university of the 21st century. And more importantly, aye bono as an academician, an academician and as a leader, As you think globally, we go, you have got to think globally because the university is an international system, it's an, an international institution. But as you think, you think globally, you have got to act locally. Getokorera abwo ase rero mwanchi more ekero twarenge na Professor Khama oikonyore e Vice Chancellor ase University ya Kisii otoerire ng'aki achagete emeroberio gose ng'aki achagete obokoreri ase university. Tumirane rituko buna eria rero ase omorero bw'omogano one gwakera mbuya mono ekero gwachora Ndii Stephen ere obwansu Mogusii Gwakera chiproducer chiane mbuya mono ekero baenekwe nomoroberi ogochiira ase enchera ya bene eriane Brighton Makori. Mbuya mono. Mbuya mono prof. Asante. Thank you, thank you. Asante ase okong'arigania. I appreciate.